Say hi! Hi! Ikaw! Hi! Doon tayo. Mike, dandan! Tingin. Hi! Ay, suplado. Dandan! Ayaw. Tumay kalit. Kel! Buknoy! Tingin! Bilis para makita ng nanay mo! Wala yun si mama mo. Nasaan? Dadaling ko sa palengke. Pakita ko sa kanya. Eyo. Tingin A. Tingin lang A. Para makita nila kung sino yung pinakamayabang dito. Pong. Yung. Hindi ito masisira. Takot lang kayo makita ng nanay mo. Ayan. Tapos, ito si Kuya. Sleep. Ay, madilim. Tulugi. Tulugo. Yung panganay ko, Ay, wag mong gisingin, anak. Yeah. Dilim mo. Wag gisingin. Wag.